Very good, good afternoon, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for this side for Equinoxe Tori House. Chapter 2 for tori for number 3 day for inside the week. Tori wey dey for inside chapter for today na wetin? One, we go tell wuna palava fire wey e catch for place wey dem dey call am say General Express, na for Bafoussam side wey the one e pass. E pass na for 6 o'clock for Tuesday, country people dem. Inside tori for this afternoon, we go take wuna too go for that side for Wotutu village, na for inside Southwest e dey. After Sunday, Monday wey place e be hot, people dem don start turn back small small for inside quarter. We go let people dem talk. Wuna be member some hospital too wey Tori House e be show am, wey dem be don leave am for that side for Bamenda. Last last, dem don start work back for that hospital. Tori wey dey enter for we ear, e tell we say hospital go open official as wey the month e go finish. We go turn back for talk chapter for elections for Cameroon. We don already sabi the nine people dem wey elect am e keep am. Wuna sabi say na how many new people dem dey, who dem be the old people dem and who dem be young people dem inside this list. We go bring all that one inside tori for this afternoon. Talk wey newspaper too talk am, we go bring am for wuna. Big Pa talk for this afternoon, e dey tell we say wetin? Say no matter how wey you put chop for inside your mop, you go swallow na small small. I say no matter how wey you pack chop inside your mop, na small small that chop e go enter for inside your belle. Na Asanga Jude for that side for Bambui, Bamenda, Northwest, na yi send we Big Pa talk. I dey turn back small time. Good afternoon again, country. We glad for join wuna for this side for this Equinoxe Tori House. As we talk, chapter 1, palava for fire wey e catch for that side for Bafoussam. We take wuna turn back for talk this palava fire wey e be catch for agency for General Express for Bafoussam side. Plenty people dem, dem be don dey talk say e dey so this fire na fire wey e be don burn agency, but na lie. This fire e be concern na only place wey people dem dey come take their cargo dem. Sabi say this palava for fire so, country people dem, according to tori wey e enter for we ear, the fire e comot na for side wey people dem dey come take cargo dem wey other one dem don send am. And that side na Calabot wey dem dey take build that side. Na for talk say wetin? Na Calabot side wey e dey so this fire e be catch plenty for that side. Lucky say people dem wey dem dey fight with the fire, army rescue people dem too, dem be come quick quick for that side for come see as wey dem fit loss the fire before e jump enter for different side. According to book wey people dem for General Express dem sign, after this fire catch, dem talk say na only cargo dem burn. No man e no die for inside that fire, but sabi say na army rescue people dem wey dem come for that side so for come see as wey dem fit loss the fire wey e wake up all man for bed for that side so for Bafoussam. E be dey na place wey dem dey call am say wetin? General Express, but no be na the whole agency, na only the side wey dey make am with Calabot. Na place wey dem dey ever come give people dem one dem wey dem don send thing dem, you dey come take am. One dem wey dem don send thing dem or you wan send thing dem, na place that wey dem go keep the thing so for that side for inside this palava. So country people dem, fire e burn, no man no die, but plenty cargo dem, dem dey wey dem burn for seka this fire wey e catch for that side. We go left palava for fire, we talk now chapter for land for inside Douala here. Wuna sabi say some people dem for Bojongo side, na for inside Douala 4, dem be first make march, march, march for inside this palava. Last last, na for before governor yi office too dem last go for dey. Yes, na for governor yi office dem last go for dey. As wey dem talk for we country people dem, dem say dem go for governor yi office for go meet up Oga Samuel Dieudonné Ivaha Diboua, say make e see wetin wey e fit enter for inside this palava wey some one man e don come for come carry land wey more than 50 people dem dey shidon on top. The man talk say e get land title for on top the whole land, and just now that people dem sef sef dem vex make march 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 reach na for governor before Samuel Dieudonné Ivaha Diboua yi office for talk say make oga governor sef sef e put yi mop inside this palava. Sabi say apart from paper dem wey these people dem carry for go talk say wetin, go see oga governor, dem be comot too with the paper dem, book dem wey dem be don sign am, lawyer people dem be don sign am, and even the thing wey dey vex dem for inside their mind, dem carry all thing go for before governor, say make governor sef sef e take yi eye see am wey e dey so dem dey wan comot dem on top land wey dem don shidon for dey for plenty time, born pikin dem. Some one dem don build house dem, some one dem talk say dem get official land document wey e dey show say na their land before one man e wake up for kam talk say na their land. So na for tell we say wetin, make governor sef sef put yi mop inside the palava. Na the different different book dem that wey e dey show say all dem wey dem go tanap for before governor yi office for beg oga Samuel Dieudonné Ivaha Diboua for say make e enter for inside the palava. All dem sef sef dem be don first follow all the book dem wey dem get for follow am. Dem carry all thing go for go give am for oga governor, so that make governor sef sef e sabi say this chapter for land no be na only today wey e start, but na say make governor sef sef e put yi mop inside this palava. Make we hear one of the person dem wey be dey for before governor yi office, e talk on top this chapter for land. We don tire Nkam dem. We don tire yi. We dey more than we 300 wey dey stay. Then the people dem still dey outside, all together we be more than 400 and something. E don bring yi number wuna tey from say e dey for dey, but dem ever verify, no ever dey for dey. E say e get the money wey fit do anything for Cameroon government, for corrupt dem. Say door wey dem knock am, we no fit knock am. So and we no get we the money, we dey come for help. Say make government look for this problem, help we. We no get we money like Nkam dem. E say e be able for do anything for we, and e dey do am. E dey come hold we for 3 o'clock for night, be beat we, kick we, go lock we. We family dem comot for ask am say which side we dey go. Dem follow am beat am. So we don tire for Nkam dem. Dieudonné, we don make like 2 years before Nkam dem come with money, how wey say get money for come destroy we. Day wey I wan buy land, no trouble no be dey for dey, and the number wey dem tey from say dem give am for me, I go verify am before buy am. Yi own no be exist for dey. But today, Nkam dem own, e dey talk say how e get money, e don corrupt all kind side. E dey talk say yi own dey now inside machine for cadastre, make we go verify am. But wey the first day, e no be dey inside. So dey beg government say make dem try look place wey we fit stay. Or we comot na for the land labour for Nkam dem, how wey dem dey decide say e get money, we no know. We dey beg governor say make e put hand for this thing, help poor people dem. Yes, before we comot for Douala for go for that side for Buea, just for hear say the tori wey dey happen now for that side for village for Douala here, we dey hear say dem dey chakara house dem and fight too, e dey happen for that side just now. We never fit for confirm. We hear say some uniform man, e don get wound. We never fit for confirm if true true dem don give wound for uniform man for that side so for village. But our man sef sef wey e dey for outside dey, e don already go for outside. For by tomorrow, we go surely show wuna image for that side wey dem dey chakara house dem for village side. We hear say some uniform man, dem don already wound yi. But anyhow, we go confirm that tori when our eye for that side e come with the image wey we go show am for wuna tomorrow. We take wuna go for that side for Wotutu, na for inside Fako division, na village for under Limbe sef sef, as we take sabi. That side for Saturday, Sunday, Monday, place e no be open. All people dem run, but as wey we eye Davidson Maimo e take go dey, business don start come back. Na some barbing salon that wey e dey so, dem burn am inside that side so for Wotutu. Na thing dem that wey dem comot am block road as wey fight e be dey happen for that side so for Wotutu, as wey e dey so people dem with gun, dem be dey fight with other boy dem wey e dey so dem comot with gun. Uniform people dem versus the other boy dem for that side so for inside Wotutu village. E make am plenty people dem sef sef dem be run. Na now so wey life e don turn back to normal for that side so for Wotutu. One dem wey dem get mind, dem don already come, dem dey start carry their cargo dem. Some one dem, dem only come back for inside house for carry their cargo dem for go dem. As wuna dey see am so, other one dem don come for come start back their market. Make we hear wetin wey the people dem talk for we, wetin e really pass for that side so for Wotutu. All dem dey talk na for we man Davidson Maimo for inside Limbe. Make we hear dem. So as the gunshot start to hear, we start run. As we don run go now, we don go na for bush. Up to now, 3 days now, we never even chop. Pikin dem dey na for bush. Na me, I don run comot now, as dem say people dem don start show face. I don run comot now so. As I come now, na me one, as you see me, I dey struggle for peel the plantain for put am now for fire so. As I dey make am now so, I no even sure say whether I go even cook the plantain wey I be comot. Even just be for house that day, I just only see na only people dem dey run, okada dey pass. I only hear tu tu tu. Me too wey no be be, I even forget sef wey I just comot for wash. I forget sef for even wear my drawers. I dey wan member my skin say I dey naked, na for my neighbor house wey I dey fight for cover myself. I wan even run say make I come for down here, come look my neighbor. I see all side fire. Any man dey find yi own place, dem dey just jam jam place dem. The gun, e no be easy. Even now so I dey for here so, na my bag this one I don carry am so. I no know, na run wey me I dey run so. My work wey I dey even work sef as a nurse, I don run work. Na run wey me I dey run now so for cover my head because I no go fit. E no easy. Dem burn stores dem, dem burn table dem, cold box. Wey sef, in short, hungry sef dey come kill we. Chop dem don spoil for bush. Dem be really shoot gun. I mean say I be really fear because I be dey go kitchen say make I go put my pikin dem chop. When I be hear the gun, the way wey I throway pant dem, I sleep for floor with my pikin. I even leave my small baby too. E too really fear, too really fear. And that day, no, fear be dey that day too much. We be for here, we dey see na only gun, we no know side gun comot, but we dey only surprise na gun all over the place. And na 2 days today now, na now I dey come, I no even enter my house only because of gunshot. I dey enter, I never even reach house because I sleep na for bush now. Na 2 days I dey for bush. I don come the morning time, all my family, I no even see no one of them, I no know how dem dey. So we dey cry, we no know how, na wetin dey happen for our own country now. We dey cry, whether na wetin, dem even try for solve the matter. We dey cry, we dey really cry, tears dey comot. Yes, na people dem that for side for Wotutu wey dem dey tell we with their own mop wetin wey pass for that their side for 3 days. As so wuna don hear am for their mop, we go turn back for inside Douala here. Wuna sabi this image wey I be show am for wuna, make we enter for inside that side so for Mabanda. We show wuna this image wey wuna sabi say e dey so, na the image that. Make we just turn back for this side. This one na one of the hospital dem wey I be show am say dem abandon. Make we left that one. Chumbang, that one no be na the one that. Make we just come back, we talk wetin we get for talk for inside this side so for Equinoxe tori. Make we enter for the next tori for just for talk for wuna say after wey we be show some hospital wey dem abandon for that side so for Mabanda. Now so as we dey talk, work e don start back for that hospital, and dem dey tell we say inside the month end, work for the hospital sef sef, e mean say doctor dem, people dem, dem fit start dey make their consult for inside the hospital. The one na after wey Pidgin News for Equinoxe Tori House e be go show the hospital say e dey so dem don build that hospital since, sotey dem even make inaugurate for the hospital. The hospital no be dey work. Now so after tori pass for Equinoxe Tori House say e dey so hospital dem don abandon, work for inside that hospital e don be na plenty plenty, and na so too dem don bring new cargo dem inside the hospital for talk say na doctor yi own office that, big doctor for the hospital, na yi own office that wey dem don bring cargo dem. And according to tori wey e enter for we ear, this hospital e go start open fine fine before the moon e finish. As wey dem tell we, for moon end, hospital go start work back. This one na after wey Tori House sef sef e be land for that side for Mabanda for talk say hospital dey wey dem don inaugurate since and dem no dey use am, dem only left the place. So dem don bring new new thing dem for come fix for the hospital so that people dem for Mabanda dem sef sef dem fit start use that hospital anytime. So na the cargo dem that wey dem go use am when hospital sef sef e go start by moon end, according to tori wey e enter for we ear. All thing wey hospital want am, e dey dey, bed and even place wey dem go dey look up people their wound, mami dem sef sef when dem born, all thing e dey for inside the hospital wey we don pass for dey show am. After we show am so, country people dem, one time one time, work e don start again for there, and e mean say small time, according to wetin we hear, by this moon end, this hospital sef sef e go open so that people dem for Mabanda dem fit start for use that hospital. But the big problem for the hospital na say wetin? Dirty e so so dey for before that hospital. Na one of the big problem that wey people dem for Mabanda dem dey talk too, say make gomna, as wey dem see am, make dem comot place wey dem dey troway dirty for before hospital, take am go for different side. So dirty and hospital e no fit ever be for one place. So hospital, after Tori House e show am, Dem say e go start for moon end. Make we hear wetin wey some mami for inside that quarter e talk. Na that hospital dem we be cry say make dem come open am. Wey dem come build am put am inside grass. But God don help as Equinoxe don come, we don talk, the authorities don hear. All thing dey inside now. Dem say dem open am by moon end. All work dey go on. And na because of that we cry, so we dey cry. Now we dey glad. We glad so say as dem say dem start am for moon end, make dem start. But the next one na say how dem make hospital wey dirty dey for corner for front hospital? Wey dem say dirty, we know say dirty dey give sick. Somebody sick, e pass, e come shidon inside dirty, dem chop na how? So e no fine say make the people be for front hospital. If dem know say dem wan make the hospital make e waka, fine say dem for move this dirty place. Dem open the hospital. Dem say dem open am for moon end, na we dey wait. We dey wait, and we thank government as e don hear we cry. Thank Equinoxe too, as Equinoxe, if Equinoxe no be come, because dem don inaugurate am since. Dem inaugurate am since, leave am inside grass. So as Equinoxe be come expose the thing, sometimes the authorities dem no dey know say hospital dey for where. Sometimes dem no say e dey go on. So now so we dey glad because the authorities dem don know, dem don hear now. Dem send everything, everything dey go on. Dem say by moon end dem open am. So we dey wait for moon end for see whether dem open am. Na palava for wait for moon end for see whether the hospital for that side for Mabanda true true e go start. Sabi say na Tori House sef sef e be waka reach for that side for check as wey hospital dey for inside bush. Dirty dey for before since wey dem don inaugurate hospital, say e get for dey look out people dem for that side so for Mabanda. Now so make we enter for different tori. We go take wuna to go for some quarter for that side so for inside that dem dey call the quarter na Bonamikano. As wey we take hear the name for that quarter, na so so for Bonaberi side. Na quarter this wey when you see the quarter, e dey like say all thing e dey waka fine, but dem get big big problem for road. When rain e fall, road and water e dey tanap for all sides. Road e no dey for enter that quarter. As wey we take hear am for people dem sef sef wey dem talk for we. Dirty too na some other thing, dem dey throway dirty careless careless for that side, and place wey dem dey throway dirty, as wuna dey see am, na place that wey dem dey look out sick people dem wey e just dey for corner dey, wey dem dey throway dirty for corner. And again, just for corner dey, we get some CPDM their own big house wey e shidon for dey. The place na place wey e dey so pikin dem dem dey ever knack ndamba time wey holiday e dey so, but for seka say dirty e don be for all sides, dem no fit for even knack ndamba for the holiday wey e dey finish so small time. Other thing wey you fit look am for inside this image wey we show am, na so so chapter for dirty wey dem dey throway am sef just for corner side wey school e dey, primary school e dey, or na nursery school we go put am. So the place, dem no get water, dem no get even light. Light e dey make like bafia dance. E dey only beep na small, e go, e beep, e go. Na signboard that for school wey e dey too for corner dey. Na for there wey dem dey throway dirty. So the quarter sef sef e dey hear bad. Na even party house that for that side, and place wey dem dey look out sick people dem too, just for corner. But dem dey throway dirty for corner dey, e no care, no man e no mind for inside this palava. Make we hear wetin wey some boy for inside that quarter e talk for we, the kind suffer wey dem dey suffer for inside that their quarter. For Stade de Dikolo, for here we get plenty problem dem for this very quarter wey we dey stay so. Problem number one na problem for water. We no get drinking water for here. We for drink water for here, we get for pay okada go carry drinking water very far for side wey, and when we go for go carry, we dey buy am na buy am for person wey get tap for yi door for fit get water for drink. So water no dey. Water dey worry we. Another problem again for this very quarter na palava light. Light dey beep na beep. Light dey just come so today. E wan be evening time, light don go, make like 2 days before e come, and when e come, e no dey stay. So we get problem dem for here for light, water, everything. I mean, the quarter, the place just dey, thing dem no dey waka for there. We dey suffer for the quarter na suffer. Way no dey. Water no dey, road dem sef, even road too no dey. See like place wey I shidon so. For example, na field this wey our pikin dem dey play top cup for here. Na hospital that. Then for here, dem dey throway dirty for here. All the one dem so, you check say man go survive na how? And then for this very place wey container dey so, na for there wey can water dey come stand. Sometime pour drinking water, then the other day wan carry drinking water, so water dirty, person no fit drink. No way no dey. See road dem wey we dey stay inside. For you for comot for house, when rain fall, you no fit waka with your foot. Either you take bike or get motor. So the thing dem dey worry we for the quarter very bad. Worry. Way no dey. Yes, we don talk for now. Na our eye, na our own way wey we wan use am for enter for quarter dem. We go dey enter for different different quarter dem inside Douala here for sabi wetin wey dey happen. That one, e don already start as wuna dey see am. Na small small we go meet up people dem sef sef for inside quarter for sabi wetin wey dey hurt dem, so that people dem sef sef wey dem dey lookot dem, dem go sabi say na so e dey. Now so we go left all palava for inside quarter. We talk now so chapter for election. Make we take wuna talk back this palava. Wuna sabi say na yesterday for Palais des Congrès, as wey dey put am, Congress Centre for Yaoundé, na for dey wey big people dem sef for elect am for country here, dey make announce for people dem wey dem get correct their time or their book dem dey be correct for tanap for vote for get new Nkunkuma dem inside we country. Sabi say inside this palava, big man for elect am, Oga Enoch Abrams Egbe, e talk say wetin? E try for talk say dem be get sotey 28 people dem wey dem be send their book dem for say dem wan tanap for vote for get new Nkunkuma. Inside that 28, one person, Isaac Fodje, e sef sef e write, e kam comot e book. Then dem be left with the 27 name dem. Inside that 27 name dem, people dem wey dem dey lookot the chapter for vote, dem look all the 27 book dem. Inside the 27, dem move 18, troway am for inside dustbin for seka say dem no be respect all condition dem wey election for Cameroon e talk am. Out of the 27, as wuna sabi, 18 don go, na nine people dem left. So na only nine people dem wey elect am people dey keep am say make dem tanap for this chapter for vote for get new Nkunkuma for inside we country. And now so dem dey prepare na for palava for campaign wey e go start small time. Now so make we try for discover again. We don already sabi the name dem. Make we remind wuna the nine people dem wey elect am people dey put am say na dem dey pass exam for tanap for vote for get new Nkunkuma. Make we see the face dem for the nine people dem. We sabi say automatic person wey dey for on top chair just now, Nkunkuma, e name e be dey dey. Paul Biya, CPDM; Akere Muna, PFDP; Maurice Kamto, Cameroon Renaissance Movement; Joshua Osih for SDF; Adamou Ndjam-Njoya for UDC; Cabral Ligue Libi, e sef sef e name be dey dey for Univers Party; Serge Espoir Matomba na for SPEU party; Garga Haman Adji, e sef sef e dey for list. Then Prophet sef sef e name e dey for list. E name na Ndifor Afanwi Franklin, AKA Prophet Frank, as wey wuna see am so for that we list. Now we try for chakara that list for show wuna people dem wey dem be hold broom dem inside house. When you wan talk chapter for vote for election, yi people dem dey hold for inside. One na Papa sef sef Nkunkuma, Adamou Ndjam-Njoya, then Garga Haman. This one dem don dey put their name dem all time, all time for inside chapter for vote for country for get new Nkunkuma. Now, who dem be the youngest people dem for inside this palava for vote? People dem their age dem dey dey under 40. Make we see dem, we dey name dem, the young boy dem for inside the list wey dey left am for this chapter for vote. Who dem be the youngest people dem inside the list? We sabi say one na Cabral Libii, young man, e get 38 years. Serge Espoir Matomba too na the other young man that, e too dey for down. Make we try for see that photo dem for this young boy dem. We try for see the photo dem for this youngest people dem for inside this palava. Just for sabi say this one, country people dem, as wuna dey see the face dem, na the new face dem sef sef wey dem don enter for inside chapter for vote for get new Nkunkuma. Yes, Cabral Libii na the youngest people dem this. All dem too, dem get 38, 38 years. Na yi mean say dem dey under 40. Dem never reach 40 years. So na the two youngest people dem this for inside that list for vote for get new Nkunkuma. Na real young people dem, 38 years all dem dey get. Now, who dey be the smallest or which, make we see the new face dem, new face dem wey dem go enter for inside chapter for vote, country people dem, new face dem for enter for chapter for vote. We be get six of dem. Na the first time dem dey put their name dem for inside chapter for vote. We get Akere Muna for PFD party, Maurice Kamto for CMR, Joshua Osih for SDF, Cabral Libii for Univers, Serge Espoir Matomba, UPSR, Ndifor Afanwi Franklin for CNCM. Na the six new people dem that wey dey put their name for chapter for vote for get new Nkunkuma. Na the first time dem dey do am so for inside we country. Now, just for sabi say for the first time, except my history e no correct, wey we dey get prophet, man of God, wey sef sef dey wan tanap for palava for vote for get new president for we country, and e sef sef with e party people dem be dey for Yaoundé yesterday, as wey e dey so dem be dey announce name dem for people dem wey dem get right for tanap for vote. Prophet Frank, e sef sef na churchman for Kingship for this side so for Douala. So na prophet e go come helep country? Big question. Na only for we for wait. Sabi say number 24 day for September moon, sweep mop go start. Number 7 day for October moon, vote proper e go start for we for sabi who e go be Nkunkuma, or na the Nkunkuma sef sef e go so so shidon on top chair. Na palava for we for wait and see. Make we enter for see wetin wey newspaper dem sef sef dey tell we today. The Guardian Post wey e dey for outside today, e get the tori for talk for we. Elekam people dem sef sef, according to the Guardian Post, dem don throway 18 people their name inside dustbin. Na nine people dem dem last choose am for tanap for this run wey dem go see who go run reach first for that side so for Unity Palace. You go see all the photo dem wey the Guardian Post e comot am. Chapter for Northwest West, dem tell we say some SDF senator e pikin sef sef, dem kill yi for some kind wowo way, na for that side so for Bamenda. For Yaoundé side, dem say woman sef sef e don carry book, e go give am for court people dem say e wan chakara marriage. This one na after wey dem keep e massa for ngata number three time. Even the Guardian Post e tell we the good heart wey Alassane Ouattara e show am yesterday for that side for Ivory Coast, wey e don give sorry heart for former first lady for Ivory Coast and 800 other prisoner people dem, as wey e dey so e give am for dem. Make we see wetin wey dey for the Rambler newspaper too wey dey for outside today, country people dem. The Rambler newspaper get e own tori for tell we. Dem dey try for tell we say when dem dey lock business place, dem dey deny say make okada dem no waka. Dem dey ask big big question. That one na e go end the war? Na the big big question that wey e dey so the Rambler dey ask am today. Lock business people their place, talk say okada dem no waka, e go end war? Question wey the Rambler e dey ask am. So so for inside the Rambler, you go read other tori dem wey e dey concern wetin, Menji, wey dem dey tell we say for that side so for Menji now so na only kosh kosh dem dem dey shidon for dey. Na so too even plenty plenty grass e don flop for all side. Ketu dem sef sef dey flop for all side. Na the people dem that wey dem dey shidon now so for inside Menji, wey na big big headquarter for that side so for Lebialem. CDC sef sef, per the Rambler, e get tori for talk for inside wey dem dey talk say just now na sotey 61 billion wey e dey so dem get for take fix CDC after wey things dem dey wowo dey go for seka this palava for Northwest and Southwest. Na the tori dem that wey newspaper dem sef sef dey talk for we today. Country people dem, we wan say big thank you for all people dem dey put hand for say make tori waka today. We get Danny Warren Zede, e be dey for one side. Big thank you, Various, you too dey for one end, you dey helep for your own style. Severin Chumbantu, e dey for your own end. Da Silva Mikel sef sef, e dey for your own end. Anyhow e wan be, for some time, I go turn back with tori for that side for village wey dey chakara people their house and other small small tori dem. Wuna hold am tight for outside.